Om Swastiastu. Nggih. Kak, jadi jak dua nih ngobrol-ngobrol tentang drama dan Ya. Artinya drama hobi uli pidan, Kak? Hobi. Nah, dadi yén hobi. Tahun itu tuh hobi nih, raga kan drama anu modelnya baru tuh. Sanjaya Dwipa. Dwipa. Nah, begitu i. Begitu i Lodro. Lodro. Begitu i. Dapat. Pak dapat. Drama, drama DKD. Nih, nih punya salon. Oh. Di kéné ja. Pemain apaan itu? Pemain Tuan Putri. Putri. Arja Muda anu di kéné. Di gagamel nah anu né si Gogong jani. Bayad, Bayad. Sing. Tiapi. Tiapi. Tiapi ya, Tiapi. Nah, jadi kan kéné, Kak. Itu orang Arja Muda Tiapi. Kak, Kak. Ajak i anu. Kak saja. Ajak i panak pangangon bébék. Nyén panak pangangon. Beronang, beronang. Beronang di situ. Di Banjar Talau. Oh, dadi anu tuh, dadi Raja Muda. Tuan Putri. Oh, Tuan Putri. Idan tuh nyaman, ni raga anak demen masih main drama tuh, ni raga judulnya nawang. Sing judul drama lé. Ini raga tentang judul drama. Sing ngerti malu. Iraga nak maningang munyin gamel ning kan besik. Berarti wah gamel ning kan tuh. Iraga tutur sing nawang. Nah, jadi kan kéné, Kak. Tutur iraga, tutur iraga nak bedik-bedik. Iraga nak nut-nut timpal iraga. Nah, Kak, Kak, Kak. Jadi kan ada pemeran drama yén Patih Agung kan peran Patih Agung. Patih Agung. Kan munyin nih Patih Agung. Yén Patih Agung ini ada ya tungkok-tungkok so kain kebo atin. Nah, itu, nah, pedih ya anu i Raja Muda. Iya, anu Patih Agung. Ya, kan Raja Muda, Patih Agung. Engkén abad nih, engkén abad Patih Agung. Aku ke tengah jadi Raja Muda. Oh. Jak telu. Oh, jak telu. Ah, kéné ning apa-apa dan ngapa kursi. Jak telu, monit telu. Ning apa, ngapa kon kayak pemilih. Ah, pemilihan tuh. Tuh, jadi Raja Muda yang tuh. Patih Agung jadi kalau ya pedih aja Patih Anom. Oh, engkén abad Engkén Patih Agung. Hah? Engkén abad nih tuh. Patih Agung pedih nih tuh. Né waké sing ngarang nyalang ké. Kéto ning nantang cak nang yo nak bejat. Kéto anu né sambung nak bejat. Nah. Berarti didian tuh ngomong gitu. Oh iya, Patih Agung muni dian kéné begedag ya. Begedag nih, tangkah nih. Oh, begedag, begedag. Yo kalau nak kéné nanti. Nah. Jani ngéyo ngaé binanyo. Ke ngaé binanyo totonang ya jani. Ada barak nih totonang. Barak. Sin ngelah kamu. Sin Patih Agung. Patih Raja. Nah, jani. Dah kan mau mecelap Raja mara nih di Patih, Patihan Agung ini di janu san tuh diganti sakit getag basang tuh kéngkén tuh. Kéngkén abad nih tuh. Hah? Kéngkén di pedih nih abad nih tuh. Di nyalana winanyo nih karena. Winanyo tuh in. Oh, oh. Ini jalan winanyo itu, jalan winanyo jani, jani ke delep yo, ke delep yo, jani ke tengah, ke tengah anu, ke tengah yo nyelep yo. Ke tengah kamar nih sih gitu. Oh. Sing ke anu ke gedong atin. Ah, ke gedong. Oh, lénang gedong jaka ke gedong atiné, jani itu bawa ke gedong. Ah, jani pati anu winang gaya anu winang. Si gedong ini nih Tuan Putri ini apa si Raja Tua? Raja Tua. Oh, Raja. Oh, kematian Raja. Kematian, gitu. Nah, jani Tuan Putri jani ngai winayo. Jani ke Raja Buduh ke ngenah gitu. Ke ngenah Raja Buduh toton. Jani Galuh Ajeng, jani Patih Agung pangelah menekan-nekan winayo. Jani Raja Muda, Raja Muda, jani makeneh ya kén. Ini anu tu kelaliang ya rabi Raja Muda. Ini anu Galuh Ajeng. Oke. Kalau Galuh Ajeng makeneh ya kén i putra Raja Muda. Raja Muda. Oh. Nah, jani kéné nih. Pedih dah tu Patih Agung jani, jani bos suwun ngato. Raja ayo ke anu kisid anu ke anu ke winayo ke Wan Putri kan matiang gitu. Matiang, nah, Patih Agung. Halo, Kak. Yén jani kan bo Patih Agung peranné mara, yén Raja Muda, éngkén munyin Raja Muda. Yén sumpang yang pang dadi Raja Muda. Sing nganu Raja Muda sing éngkén yén kita judul nganu. Oh. Yén Wan Putri anu nanya. Raja sih bo matiang ke Patih Agung, bo matiang Patih Agung. Ini akan hitam, jadi ada. Padahal kan aku ngintip. Berarti tepukné Patih Agung ini kan parakné bahwa Patih Agung ngematiang raja sih gitu. Oh. Tuh parakné nepukin. Ah, nepukin parakné gitu. Jani takono ke Patih anu, Patih Agung, Patih anu. Ah, nyén macam anu né gini, anu, racut, anu né tuh. Sing tawang matiang ke, ya, anu. Kén I Agung. Sing. Kén kéné, kén anu né, kén panak né, angon panak Raja Muda. Kén panak né lo. Sing nawang ada matiang, sing nawang anu kéto Raja Muda, Patih, anu, raja mati. Gitu. Matiang kéto ngawin winaya to. Pang nyidang yo ngelah tegak di itu di puri Tanggala Pura kéto. Puri apa? Artiné raga. Puri Pura. Puri apa? Tanggala Pura. Sangara Pura. Ah. Oh. Purin nyén to, purin nyén? Hah? Purin Raja Patih Agung apa Raja Muda? Raja. Raja nyén? Raja tua, raja. Bukan, tua. Mati, raja tua. Raja, kal ia pang pengekan-ekan, ia kal pangan, ia tegak, gitu. Oh, berarti pang dadi raja. Oh. Ah, jani kena ia pang dadi raja. Nyén I Patih Agung to dadi raja. Dadi raja. Oh, bo matiang to. Né bo aké dadi raja. Oh. Né ngelah puri nyira né ngelah. Oh. Jai. Begitu, begitu. Raja Muda teka, Raja Muda. Guru sing hukum gitu. Jani takono anu ada sing nganggo para-para. Sira matiang Patih Agung. Jani masiak Raja Buduh jani. Gaya nu winaya ya uluk-uluk gitu. Kén Patih Agungé. Eh, paman matiang anu ajin gelah ketang, kén Raja Buduh ah. Oh, oh. Ajin ni mati, yo matiang raja. Cing ayu nayo raja, keta Patih Agung. Jani masiak ya, Patih Anom ni gitu. Oh, masiak Patih Anom ni. Begitu Raja Muda, lantas bang gitu. Ini jani masiak. Kalah ya Patih Agung. Oh, ya mampu. Bo, ya mangkat. Bo, matiang. Bo, ya kalah. Nyén kalah. Idang ngomong apa ya, Bet? Ané kalah, nyén. Tegak, tegak, tegak. Nyén sing dadi raja jani. Jani menék dadi rajané, dulu nyén pilih gitu deh. Tuh, ngentos. Oh, antara Raja Buduh jak Raja Manusia. Nah, oh, nah, Raja Muda, bawa, oh, iya, anu, bo mati Patih Agungé. Bo, bo, nyén kalah. Matiang to. Po Patih Anom jak masiak. Oh, Patih Anom. Oh, ya, no, majak sih gitu. Yang dengan nayo ni, ngai jelék ni, yo. Ah, nah, kayak ini kan kéné, Kak. Jani kan bo cerita drama uling duni. Dah to jani berarti Kak to seni ané demen ni, Kak, drama memang ya. Tapi dari peran drama to kén ané paling demenin Kak dadi apa? Dadi parekan manis, apa Raja Muda, Raja Buduh, Patih Anom, Patih Agung, kén demenin Kak? Ya, gini raga nak begitu. Ini raga nawang judul nak dia demen, ini raga ini pidan. Hah? Ini pidan raga nak demen masih pada rumah. Né, né luung ni kén. Ané ngai jelék nyén Patih Agung. Ah. Ané luung Patih anu, né, anu, setengah bo nah. Akal, akal nah, né mau balik surya-surya gitu ngai jelék. Né Patih Agung cai ngai jelék. Omang karo cai ngai jelék. Né sepat. Ané Patih Anom ni jani masiak. Oh, Patih Anom ni ajak. Berarti ané demen né Kak nyén. Patih Agung apa Patih Anom? Patih né, Patih Anom. Oh, berarti ané baik, oh. Né baik. Berarti ané jahat to Patih Agung. Patih Agung. Kan bakat kéné ngelah mata cai né gitu to. Nah. Éngkén munyiné né gitu sap aja. Ngelah mata cai éngkén. Ngelah mata cai to, cai nelik matan cai. Ya. Né mula sesangkan cang. Ané madat titi né. Ané pedangin apa né bedauh tak cai titi apa sih pengancar itu. Pilih, pilih. Nah, né dah cai. Ya. Nah. Laut to. Sambungan kancut. Nah, gitu satuan drama. Ah. Nah, jadi itu kan pada cerita satuan drama, Kak. Jadi intinya Kak to nu demen jak drama gong. No. Yén ada drama gong, nu demen mabalih. Nu demen. Yén pidanan tahun kuda to, Kak? mabalih drama gong? Raga taun sing nyuang bo taun lah. Jak bo wayah taun. Oh, wayah taun sing taun lah kan dia. Eh, wayah taun, taun, raga nak cenik. Oke. Ah, raga nak nang yo anu. Ya, drama ya. Digun nak kita taun udah. Wah, taun i anu nya dan i itu ora ri. Ya, betul, ya, ya, ya. Oke, oke. Nah, suksma Kak né be muntu nu cerita drama malu. Jak mani sambung ambin. Bekéto bin episode kelanjutnya jak nyeritang Calonarang ya. Dia dari Calonarang tuh kan lain cerita tukang apa? Tukang undang. Oke, ngundang, ngundang. Oh, gitu. Nah, nah. Oke, oke. Om Santi Santi nah jani malu. Om Santi Santi. Gini nih.